Ütökünden gündü göreçilir, bil sayın ütöken nah tügen bolan asta ol kurduk, kiyin uluska namına olonka ıhıyağa. Barağı ıhıyağ bolan asta ol kınamban bu olonka ıhıyağa uğratılağ bolla, ol bir sünken uğratıdınan bolla olonka hıttar alliyelara. Ol olonka hıttar alliyelara ikki tütten nahaçı hartıskalardağ. Урут биги билер битинен йохылсен деңки тынча 902 хыллакка бу манна сахасыринан ахан иен чурапчыга анан ыхыстар бытете онно онно былыргы сахалар ыхтара былыргы хакалар таңастара хаптара иһиттере хомостара көстү бите онтон билигин бу нам ыхыгар олон коттар аллеяларын керкетитинен эмия фотовыставка бол Ол фотовыставка эме ыхых. Ити тыгынча 900 сыллар саңаларыгар эбит онтон фотографпыт ата Курочкинди. Бу кантан көрөн келбит. Картыскалары ол тухунан биһиги бүгүн Национальный художественный музей научной үлэгетин кытта Ефросинья Семеновна Наговицынаны кытта кепсетебит. Курочкинден тухкин. Икки тыгынча 9 сыллаакка атыржагын саңатыгар манна куаракка улахан конференция болбута. Циркупулярная цивилизация в музеях мира вчера, сегодня, завтра деньги. Оно Линден музей механа хана дедемин кимэ миплера ду дедемин конференция пленарная кирдим арай көрбүтүм кыра бэм сага уңуктак икки немес Музей лехеттере, онтан бирин көрбүтүм Соня Ширли Линген музейинден. Ой, наа берди мен тийдим да нучылы сахлы кинеха, капсада капса болобун, кем баланы нучылы билбет эбит, жүрөр дүрөр. Онтан Лейпциг музейин кихите үлехете Марита Андо манна келехеттиби ки нучылы билер ол периодтан тулбашчытынан болду ди. Соня меха үс маннык папканы белектебиде музейин кендеринди. Ким Александр коллекциятан үлелерин төхөтбиттерде Хойскене ол папка бут комойор ген уларсан ламбарам дөнүннөр бетлер икки папка кам бар оны бу Евгений Пифицен Майер деңги картыскалары мен очолорго маны билбеп боллам деп кунан барын ха диктер кетим аны бу Пифицен Майер боллана кин тогунан капсир боллакка икки те сака хергер келе хитти бут тагынча 901 жылдагы келе хитти бут герс экспедициятын кытта эти бир йохолсен эсе 1 жыл негер болла деп чогну ага только кинлер залгитской болам биле маманы үйрөтөлөр онна биле бир жылга көстү бут маманга онна келе хитти бут онтон туран болланна тагынча 900 ага сылла эми маманы үйрөтө келе хитти бут Оны біле ите қартысқаларығар фото Пифиттен Майера 1901 ден. Оттон неместе ғырылы бүкінен ба ете бар. Кені баланы біле Штутгарт бәйті түрт олықтағы болан. Ол музейге әлбі коллекцияды біліқті әбіт. Оны ете қартысқаларын коллекциятын бер біде біт. Мен оны наға диктерге әдім. Аны опыскабын ұлан баран балаған айға Иркутскайға бардым. Онна мен архивтөл әлебін наға сөбілуібін. Ол сұрттақ бұна президент ғранын поповтары вертергер сүйдіңден кәлі. Сұл бітері ағаяқ ұйқалла. Түрген бәдік Петербургі бардам дейді, Санкт-Петербургі. Оны архив көрәлі. Оны Андрей Иннокентьевич Попов. Арай намыңа оңғылы бұт ұғық қартысқаларын үйіппіттен. Кені даржы маннық фирменнай бұланқала сақаларға коллекция құмыя чыты біт. Стат комитетке үлелі ұлырын бұ тоқ бар наушын экспедициялары өп. Саха сірін өретейтін, чинчейтін, барызың кені Тибеғі Гравитеской музей бідіне кені тәрі Кини тери бите. Онто го тетан на хако мојаре бите те. Сурогу ниген пекарски е като хори субте ниген буламен архивка кор бите. Мано биле Ярославска ја тен ниген бите ригар ол сила ми хори бите те. Така јак пени ди бите те. На хако сурак пен дуга пен олок дуга пен бирен турен релебе музеј мете. Оно Ярославска ја тен бирдлер. Кини бите тон багар бит.
Тіне отчыларғы уже сағыра неген болады. Аны әбейдің білі рақтағы кемегер өлелебіп болан, пенсиеті наңарда неген күнан, дәлбі гөлже неген үксан кергені өлбіт бұғыла қоғылыра бәрі соғыру бар біттар. Оны ол тұқа Москваныңгар бәйелікі олғар баран, оны үждивенес болан олар обын ден. Бітегек сұруға түгінші 930 сыллағынан әті, түгінші 904 сыллаққа өлекті әбіт әбіт. Оғынан байты кені өлетінен, кені өлетін түміктерінен, неген, оны қандағыны бәйті құмай бұт материалы көргін бәйті натын тұрор бад дікті іделек. Оның бәйті скромнай тәрігер тұқ барын бірдің саға әрін әлбіқті кәрібік кейі. Оны именна тенеға, вот, үті этнографический музей тәрілдергер де Санкт-Петербурға, отын Александр III түгінен атынан музейге этнографический отдел ден тәрілі бітігер. Оны мен Клеменс Дмитрий Александрович күніне, кінеға құрыян ұшыларға пекарысқа еменіне бар. Онан әді бастықы құмияшылар кейінлер болалар. Саға әрін білелілер, саға жона доғыттыр, доқтыр ден. Оны музей саңа тәрілі біт қатшыды үйбе құлық. Ол үйін тетте бары сүрдәғін маннағы музей тағынан үсі Санкт-Петербурға бастықы экспонаттыр еменіне Андрей Накентевич Попов ұйдан тұрар. Онан ол кенет оғын барытын тоқтамын диктергенмін сұрынан ол бұтым, яқы сүрдәғін көмілес бітек. Атын хобби күрдік, бәйбер оның қалбыда, аны онтан іте Штутгарттан кәлбет қартысқаларым. Онтан аны іте қартысқалары латтағаны таттаға да бара хәдді бұтым. Опыскан болуға де. Онтан Краеведческий музейге бара мін әме көрдес бүті мәйгі біләғіт оны Дарья Петровнаға. Оны че көмілі хүйақпы деген ден бара насалым келіп білі маңны че өргем мәтіндер. Оғынан ба бірді кейім еға көмілі спетіға. Оттан жүгінен Штутгарт Линген музей туақтен. Бейгі маңны өрет еқпітін бағара бұд, оны туақ күрі маңнық аннотация яңын сұр ергіп болар ден. Аға, көрдөс біттері ол еген әді папқаны бәліқті әбіттері. Кейі барыда білер конференцияға дебіттен. Онтан 11 сылақы бұ кенігі каталог тағыстаға дейсі. Онтан бұ папқаттанан қайда ол курочкинга тағыстық? Курочкинга де. Ото бұ курочкин бұ кәлліға де. Аким Поликарпович туға ден. Маны күтті дәлбі тәңіне бітем. Жіктірге бітем. Еті сұрақ қартысқаларын Сирашевскай кенігетіттен еген еті құлы бір білдер болдыға де. Білдер қартысқалар. Онтан бігі әні Германия музейдергер сұтар сақа коллекцияларын үйірдер болып бұд. Оның барыта деріңен, сілімнеген ұған бардыға де. Дефицен Майер ден кеге бұ бейті. Бұ кеге қартысқатын Линген музейден. Көңілетен мен тұққа мамын музейге бер бітім. Тоға жатаққа бұ кеге бастықы микробиологическай чинчийіне мамандарға күнен орбута. Опсайының үшгөй бәй кеге, онына мамандар тұстарадан наға шүгай кенігені құрғы бұтын әме көрдөән бұлан сүйілбі ғысылла қатықсы бұта дұн ұчылғы тұлынан. Онан көрім мен күрдік кені фотоаппаратта қыджы бұд, күрдік кені Верхоянскайға түхірті әбет. Оны самай дектеті бәй бет националный архив бітігер наға декте документлері бұл бұтым сөп. Әне кінан бұл күрдік тамыңға чүрапчылар құрдық показательный ден. Дегнягы хэк болбатак показательный болгады ди. Именно. Оны тоғаманны гиптары ден, оны сұруқтарын аған баран. Түгінші тоғы сүйсіллаға саға оқырыға Парижға болбут бұстапқаға олық сетейлі ақтық күтті бұта. Екі үшшекі мал онына бар бұта. Олық ұлу сұлуынан нәхелек-нәхелегінен қатшы да қомай бұттара күқта құғыстар сақалардан ол іте Терешкин, оны сепсеп бара хаддебуттара бәйлера. Бәйлерін қатшыларынан пихтин атығып бұд Громова Тианна Ивановна күтуеті. Оны Громова халобыра түйліға тұлыр боланы екені туға күтуеті оны баран сұрттаға дей. Ол хүлджан болағына омық музейдері өтінік бұстапқаларға хүлджан холобыра әрдеттен капсетелдері біт. Бұ маны бігеға тұлыққы тәтеді өген. Онтан бігеға манна әне Андрей Накентевич санаң келебіт, тұғы дедеққа кені барытын тіне салайар, құмыяр, сұрқ бұғытын сұрыяр, көрдігер. Оны әне баралырыттан бұ экспонат ұлалар, оны атығы ғытағын дұ, ұппаққын дұ ден әне барсып. Оны кім сөбілі әр, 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 к
кемеха үшүгөй мал бары нигин турдаган эти билеҗәлләр. Билеҗәлләр. Аларга онны тохтан. Итер укыттан тын чагы сүз халтыган сәттә халтын. Эми Парижка бул бу Москва бул бу быстап калаттан аны ситимен бус баккан ну кыҗәлләр. Аны хороктар биле атылап паттар, онна Канада намнар мен ну кыттыган туралар бина кураптар. Кинләр көмис малы үтпиттер окунан баран атыга көңел бир бетактера. Он тугалары ниген выставка бипитин ганиттен Митрофан биле атыгыппыт Громова күтөйте ди. Ага. Левсик музейдергер икки тыгын чага Соковайга тылан кысып китти. Онтан ол Левсик музей боллана энекенен Хүрдәгі шығай сақалы коллекциялам мұд, ол тұғынан кепсен, іпсен, сұрую бұға бол бұд. Ене кінан атын омық сірдері әме дектірге біттер, бары, тем болы бігенлері ме болыға де. Оны, аны тұққа Америка әте Йохальсын дебітінде. Йохальсын болығана ол кілен тұғыншы тұғы сүз үкі ғылға қате чүрапчыға. Кене үсі қоту сірдері. Котуттан келе, халаматтан. Оно элбак пагайы үчөкөнө ушкай маллары комуяр. Кинини онна баграга курдустук тереди. Кине руже сылкалары мен бүтөнөр рулин. Оно ол кемге бат русской улуска кулубалара Николаев Егор Николаев. Бейте мне үрөктө турда мен сайдулак ке боллага ди. Олар кыттыганнар ите картыскаларга көрөгөт ди. Кайдакта албек кини түмен. Таттан тие келбиттер бар ди. Кыкта жаннар таттан келен эме кыттан туралдар. Чүрөпчөгө ди. Чүрөпчөгө. Она сами интригнее. Я хэлсам боллагана туак тенетер. Лейпцигка атыламыт коллекция тагар. Мен комуйбут коллекциям бұдан элбек онна маллар бары үрді качыстуалақтар ден. Дүнейде ванымына каталогуттан көрдіққа, күрдік тұруқтарын аған шүгай, олақ ұшүгай, кейім сұйрар. Аны бейтін болана ол че Лейпцигке сірі кемігер сен элбек сүттіға дейін. Оттон Америкага итинник сери болуп атага олеген каралдыты да чугай көстүтө да чугай чурап тигеге ол Йохальсен туры бүтүн кеннеттен аны этнографический отдел биле ол музейге тарелләр Клеменс Сибирге үетин тогры бияс харигер мен келе хеттибта Сибирковский экспедицияны кине салай стадия ол гене мен билер ити бих жом мутун барытын аны сулга хаддерде карскай бүтүн юонап бүтүн барларын бүтүн билсер боллайды. Ол тыгынчы тогуз сүз сетте халга кене ол бу Андрейни кентивиште акка сурьер. Чурапчы хулабрун батыханнет эгем яханнара ыгыкта тарийин, чуйды картыска түхерин, онна эмия хитинни курдук маллару хомиян дейе хагытын дейін. Кене бирге тұр... Кене қанна вле лихидері ол кемге? Петербург. Петербург. Ага, этнографический отдел при Русском музее Александра Третьего ден. Отан біле не ирам болыға де. Аны Эти тыгынчы тогуз сүз сетте халлаакка самай диктите. Кини бирге төрөбүт брата Валериан Александрович дигинен чиновник. Окунан баран ити хайдара послушной спегин булан курдук мына кини булка чугас. Токтак. Иделеге бит того эре кергенин оголорун бураган манна келбит. Аны кини манна келерегер. Бихи губернатор бут Иван Крафт кини наха поддержкалабыт проездной расходун ким бартын төлөн. Агалан баран исправник ролун толурачына жактагы та окунан баран ити намга кини гүтүлдар. Онна хатын эрге баланы туак багаделине ген бар. Сылыктага келен баран манна кыржан ырыгак болбут деген жаннорго оннук туспа итте дом престарелых курдук терилди бит. Онна салаячынан бу Валериан Александрович онна үтпүттар. Ити кемге баланы ол убая манна хөрөр буландыр экинчи виштака. Оно Валериан мне комиячы болор коллекцияда мне токка рәмгә мне бар кине атнан үтүлдү бит коллекция. Ол кине ите билдере. Аны бу сургун баланы мен ол Андрей Никентьевич архивыттан буламын. Нахасы хуй бутум. Аны бу кине хурьер нам ага бу кине хат бит. Бу түгүнчө тагыз сүз агысыла касайын туахам камагатта тояна улахан бай кеге. Аны атын сурыйбата сывайба. Оңырок так дейбит, ол сывайбатын баллагана ток таганы сакалы абычай барытын тутуган, сүрдөк кеңлик талаһыннакты оңырок так ден, онан бу манын да келен хартыскага уллаккаңын ток. Отан Рускота да як булганын. Кулубата ду кинеһ староста староста ден. Ага, онна бай дейбит. Онотан кеһи тини көрдөн булуун сөп. Окунан баран бу тугун
Valeriane emiye adın doğunuz kıydallar kini ol namtan barar olihin kim emiye Andrei'ni kendi iş bertin cahayar bolar de kini yaxa bolana Петербургтан қатчы келер 315 сәті ду онны эти ровно курочкам баллағана манна коракка маркага сылкага орбук кесеп он коракка кене көңіл береннер манна келбиткеме онна тыгынчы тоғыз сусаға сыллаға кене үйте тоққа кровической музейге үліға кеббеде бар. Питерге үкті музейге қартысқаларын атылабыт оны сыллаққа. Курочкин. Курочкин. 100 рублей төлөнүлдөн. Үлөлөбө качты боллага ди. Аны качыга лылыбы картыска улата бу тем более ол этнографический музей кени болла кини собственныйга болар дигинен. Ага. Хеп. Окунан барам бу ки сим бир ол мындагы да музейге тыла булган чеп. Питер Петербургга он тыла хабарын өсө ол эремге өсө түгүл атылыр, кунскамерага атылыр. Ага. Ха? Оны сырыя аннотацияларын диктеп айтып сурыяр быгыла. Список негатива по быту якутов, снятых в 6-9 году, было 1900. Краткое описание негатива. Uh-huh. Он был сурьерным до кордока. Еще гайды кенник аннотация бердет. Книга были туга хайдах тяковы. Оролу, качыта оролах балар баллади. Фотограф баллади. Ага. Дегенен бетни дегенен. Ага, еще идук тюхерек. Ага. Курочкин кенлере, кене болбада картыскалар элбек бар. Оно туаклы бра, мене ханлас Соловьёвтара. Эти курочкан ганда тюхербета картыска. Тюхербе пылай черске, тюхербе пулан чеп. Ким Герасим Соловьёв декарганы кытта. Тыгынчага сөз тоғуан бир сыллаққа. Тюхербе пулан чеп, ол дыл ким уола Иван Герасимович биле Иркутскайга сесаревихи курсу бара хиттибута. Эдер ого. Онтон курочкин бихиха колобра тыгынча 903 тыллаққа ол сылкаланан дуғаян дуғал бит боллағана да. Ким Иван Герасимович олу улахан кехе, улус колобата. Онан эти хартыска тоқтамат өтсеп түбәспет. Оттан манна бар бүнге хартыскалара тыгынча 315 сыллағы хартыскалар. Онан боллағана қайда хартыскалар көрішкін төгер бітей. Андрей Никентевич Поповка кені боллағана сүйірбі хартысканы бер біт. Оларда ұғық опцай көстюлерін әкілі экземплярын ұр бұд. Андрей Никентевич ұпытнан сүйірбі арас хартыскалар ығық опцай тоқтыра икли экземпляр итаты тюрдон болла. Онна тоқтен. 13 хартыска сыны бар бүген. Оны бұл қата робына рейдім дей. Манна боллағана көрешкін бәйдін кейінен ұппыттыра болуы атын сервсорлы ғыддар. Пулагинский наследен. Оны сыны бар бүген. Онан бұл намыңа. Показательный ден ұттын дейін қолыбыра күміс күппіден ем болалар. Оны дегінен онны кумыс сық боллаға дей. Аны бол бұл күні әне дәбі, тұқтен, отын, бір сірге ікке күнігер дейін, бір сірге боллағына тұғыс күлі дейін. Аны оны ұйтатшы бұд, кім, клуба, сәмен әті, Рыкунов. Еті Рыкунова мен көрді үйеді аты бұд, де намнарға архивіне дүкімен бұғата сен бар, нәхін тірігіне архив бар. Оқынан мен еті Рыкунова олық қайын бұл баппыд. 215 кубайы бы үйгі дәрерге ұлбыт. Хәп? Рыкунов. Рыкунов. Онтан... Кемтен олар еті? Еті әрәмнер, Питертан қатчы көлер, оны баланы Андрей Никитевич кенлерге тіксерер баллаға дей. Тұғынша тағы сүй сәтті ғылаққа көрішкен манна қуараққа көлер. Оны ол жасыл, тұғынша тағы сүй тағы сұллаққа кені бүлі бөлің ұлыстарғар сөлді бұд. Деп, еті біле прокаженныйдар хартыскалар деген. Мен ары Иван Попов кенеден болар еді. Ол болбатақ көрішкін конкретіне кені түгел біт хартыскалары. Оны өші бейтін хартыскатын еті тоғы күтті. Ол біле ұрғақтары күтті түспіте. Онына бір қайдара маннық тоқ кеге тұрар, әдер кеге тұрар. Оны қайдара ханы біне бұлығы парат маннық атықтақ болаға дей. Оны тұрғарам баран түгер біременнен бүлі птичка вылета эти. Онан арахы бейді, онна маннык сәләп бәләк, маннык қайдары тұтып кей бәрі де. Бағар кіні бұл дейін. Түрешкін туға дейін, еген театр сұндарғы кіні хедді бұд, нүрбі туғын ұлғайын түхер бет. Өлі ұқымаға хедді бұд. Аға. Оны ағайық та болу. Бірге әлірін хадік дейді.
Эти татардар көп. Татардар болудар. Окунан баран татардар. Эмиэ лёхмада чоң. Лёхмы болуын сөп. Бүтінне күттірдірді. Конференцияға намға бұл тықылаттағы маған дизлайдам ден, еңілім ден. Наға соғыдылар, өрділер, көттілер қан. Маясов Армановны білген бұл манан олық Курышкинынан олғанлық тоқты үтчер. Гүлдігіттер. Курышкины көрдәмін бұл батым деді. Окунан баран бұл кеге Приамурье біттеді. Курочкиннер тоа Амурској област бидте, она цела семија нан, ола да би беги кејбит, ол Амурскај Благовещенскај таменкал булончеп, кине курдо колабра Григори Поликарповиќ курочкин енгиен, онук доннор балдар, ане кине балана чакало, оно сулга, ол ќе икки музеј нан, бакан Москвага миа ханнер атулавте ги мбуго, тоа негатива бар боллагади. Kaitak atul tuhku agai. Onna onno kolabra. Kini negatif atul apa? Kekhartis katun betin atulir bolladi. Aha. Vot onno kumut. Negatif pardien huwa kartis kajen. Ano ontam bu kihib bollagana. Daidu tugar tunib bihulak te kolabra. On altı sulgadil kini onna narodni дом ден арылдыбыт Благовещенскайга, он нөләлі еттібіт. Онтын бұ немес фотографтың ән қайдағыты Курочкинге көхен қалылыбыты етіне туқсы бәстәқтір екенілер. Пефициан Майер боллағына бұ нам қартысқаларын, түгінші 900 ағыс ұлағы кені боллағына бұ бартын, ке бұ манна бер серге ағыс дейін барса, сұрақ қартысқаларға, еті олақ білдер қартысқаларға, қолы бұра бұ. Олақ білдер Курочкин қардас кетті, түгінші 901 дейбіт. Оны тұттарарғар бәйті алғасқа, ота ұмыннаға дей. Оны құлы бұра кенегетін ағам барамын, наға дағаны кірқсі білдер, наға дағаны маңның іс дұғатыттан құлы бұра Россияны, оны бейі сақабыт сирен, сүрдәған таптан, бәйті ихеттен оны үшігей бәйі кейден кейсін бір білер. 16 ғылдақы білі сәрі кемегер. Немістері барытын үйрәйін дентемі бар әді. Вот онына... Түбіхен патанциламын. Ол үйрілі бітті, мен маңның күрі тұғын, мен көпелан ол бітім. Түрден сылдақыр әбітті. Әп, дайды тұғар. Оны бұ кейі болағына ол бұ қартысқаларын кені ұмынуан сәп. Ол Попов Андрей кітті Хрущен сәп. Бұ ағыс... Сұрысын сәп. Аны ағыс ұлаққа болағына консерваторының жауыл Кровеческай музейге Курышкин керер болаға дей. Музейтен Евгений Васильевич ғыддер ақан болаға дей. Ол ең Курышкин қартысқаларын де атылыс бұта қан. Бағар біліктәбді болу, бағар атылыс бұта болу. Штутгарт музейгер, еті чолғайдағынар керелері, Курышкин қартысқалары, анна мұғыға, аңен барыта де, еті бұғынге да болуын де. Онан кенерге мен ада. Еті бұ намара ұғыға, намара ұлуға, әбетер бігі сақапыт сіреген бір әне бұлыргі олақан үрді культуралақ, ұлыс бұт историята дейін бол. Батақ мандығы бұт олық мировой тоқатақсар болаға дей. Өсебейтен бейбір бәпі де ағынны қартысқалар ғыдаларын. Құлы бұра, те ол Лейпсикке дей, бейім албытын, сүйіз ағуғантан тақсаны ұлылар. Сүйіз тоғуғын екі бар бұда бұғыл ағымантан бейгіттен. Оныдан тоқ барын атылыған ұлбыттар, оныдан бағар атыттары ме кемерет тұғар атылыс бұда болады музейдерді. Гербары еретілінен кәлбеті. Оны ағдан барытын ол пекцен атылыған ұлбыттарды. Атылыған ұлбыттарды. Бұл болағына... Наға әреккіз қартысқа, бұл бір қаянқай құрсабысыда. Бір кеге олақ бұл қыз қартысқатың көрен баран, кенер ұлқан байманның бағынырын орын үйі үйдіпіттер үйі. Онында нарақсыбап болы үйдіпіт үйі. Бұл құрсабысса. Да? Сақалы де. Сақалы. Үш яңаға әме құрсабысылары түйір біте ме бар. Әме Бұ бігеге өретербіт, бұ фотобыстапқа ұрылды бұта. Олық наға надалақ, оны жон интересірге біте. Оның бұ намға баланы әне нықлатым түннің нағады. Ефросин Семеновна әм бігеттін кәпсәті біт ендігер өсі дәл бақ болу, тоғыды тақына ән наға дікті жарықтақ кейген кейді бұлыргыны қасығанын, егін арағы бартын бұлағын еті, намнарғы төннен кәлліққы ұлтығынан өсі анаң кәпсет еқпет еті ұғық аңарын тұғынан оны тәнен авторын бұл бұтыңды білі ұсыф тен кейден. Оның бұлағына өсі де кәпсет еқпет, ұлақан мақтал, дәм бұ қартысқалар күрдік ұғы
арлыта боллулар нучалы откровение. Кихибарта нахёкте. Он урут манник бар бар баре биттен кихи улаханник тухталап болла. Он на биле чурап чира гыганан биллер болла ади хакабылыр гыта. Он там бу манна анан де анан териен Санкт-Петербургтан териен ыхтан картыскалан оңор бутрын ха күндү. Мен атын итагаябин бу выставка ми келин тухтах инникелях болуга ден тугар эссе арылан таксыяга ден анан улахан улахан мактал күндү көрөчүлөр мен аны акбар эге наха интригине информацияны биягы дигер ыллыгы тонотон билигин дагыны чинчиячилер ге элбех биллибет жикти кистелеңнер баалар аны кыскы эфирге кирсек кадылы.